Kính thưa hội đồng, chúng ta dừng lại cảm ơn Chúa cho chúng ta một ngày mới để tiếp tục trong hội đồng. Và theo như tôi được biết là bên ban truyền thông đang phát trực tiếp. Tất cả các tôi tớ Chúa, ai mà ở nhà có thể xem thì cũng nhìn thấy. Đó là một cái điều phước hạnh. Và cảm ơn Chúa cho chúng ta hội đồng hôm qua một ngày được diễn ra theo như ban tổ chức đánh giá thì đó là một cái điều phước hạnh đến từ nơi Chúa. Chúng ta dâng lời cảm ơn Chúa. Và hôm nay là ngày thứ hai trong hội đồng. Và theo sự sắp xếp của ban tổ chức thì cảm ơn các mục sư trong ban đại diện đã sắp xếp cho tôi giảng buổi sáng ngày hôm nay với tựa đề là Chuyên tâm lãnh đạo hội thánh phát triển. Vì vậy, xin hội đồng cùng với tôi suy gẫm lời Chúa sáng hôm nay. Ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv pub rau peb sawv daws lub rooj txhawj siab nag ib hnub dhau los, peb twb mloog ntau zaj lus qhuab qhia coj los txhawb peb sawv daws lub zog. Peb cov uas nyob rau sab tsis tuaj rau ntawm no, nyob rau lwm qhov los yog peb saib rau saum YouTube ces peb cov nyob hauv no twb yeej muab tso tib si rau saud lawm. Raws li uas nag kuv mus saib ces peb txhua txhua yam yeej nyob tag rau saum huab cua li lawm yom. Ces peb kuj ua Vajtswv tsaug uas peb ho muaj cov hluas uas los txhawb los pab peb rau tej seem zoo li no thiab. Hnub no yog hnub uas cov xib hwb hauv xeev lawv npaj daim kom tswj ces lawv kuj ho tso rau kuv los peb sawv cev koom haum los qhia zaj no. Zaj no ces muab tis ua lus Nyab Laj hu ua tias chuyên tâm lãnh đạo hội thánh phát triển. Tab sis cia kuv muab hais lus Hmoob rau peb yooj yim li no hais tias tus thawj coj uas coj tau pawg ntseeg kom loj hlob. Kuv muab saib los peb nyob rau tiam no yog ib lub sij hawm uas peb yuav ua li cas peb thiaj li loj hlob. Li uas nag hmo kwv xib hwb Ntsuab Txhaj twb qhia rau peb lawm hais tias yuav kom peb pawg ntseeg loj hlob yog qhov uas peb ua tau lub neej li Vajtswv tus lub siab nyiam. Peb ua tau lub neej dawb huv, ua tau lub neej ncaj ncees, ua tau lub neej zoo, peb tsis tseg, peb tseg lossis peb tsis quav tej yam uas tib neeg ntiaj teb suav tias tsis zoo. Dua li ntawd peb yog ib tug tawm mus hlub cov tib neeg sab nraud kom luag pom yus txoj kev hlub, pom yus tus Vajtswv. Dua li ntawd, lus Nyab Laj hais tias sống đạo đẹp đời. Qhov thib peb uas kwv xib hwb Ntsuab Txhaj qhia peb yog tias peb yuav tau tu peb lub cuab lub yig, peb lub pawg ntseeg mus rau lub thaj tsam thaj chaw uas ib puag ncig ntawm peb nyob. Peb yuav tau ua li ntawd los mus phwj rau peb qhov kev hais tias peb yog Vajtswv ib tug me nyuam. Peb raug cawm dim, hauv peb lub siab muaj Vajtswv nyob nrog peb. Peb tus Vajtswv yog tus ciaj, yus yog tus ciaj, thiab yus ua tes hauj lwm ciaj sia ntawd rau lub ntiaj teb no pom txog peb tus Vajtswv lub hwj chim. Nag hmo xib hwb Ntsuab kuj pab xib hwb Txawj Tab txhais qhia txog qhov tias yog peb mob siab ua Vajtswv lub luag dej luag lus tiag tiag, mas yog tawm mus tshaj tawm txoj moo zoo, mus coj tib neeg los ntseeg Vajtswv thiab cob qhia lawv kom lawv dhau los mus ua cov thwj tim, kom paub qab paub hau loj hlob tiag tiag rau pawg ntseeg thiab dhau los mus ua thawj coj tseem ceeb nyob rau hauv peb cov pawg ntseeg uas tawm mus qhia lwm leej lwm tus txog kev ntseeg Vajtswv thiab cob qhia thawj coj txhua txhua ntxiv los yav tom ntej. Cov phooj ywg, muab saib los Vajtswv tus dej thib num tshuav ntau heev rau peb sawv daws tau ua. Es koj thiab kuv peb tuaj rau lub rooj sab laj no, peb puas tau taij thov Vajtswv tias, Vajtswv, koj xav kom kuv ua dab tsi? Lub rooj sab laj no rov qab mus, yam kuv yuav ua rau koj yog dab tsi? Hais txog txoj kev ua thawj coj, Kuv pom muaj ob tug neeg hauv Vaj Lug Kub Qub uas kuv nyiam. Tus thib ib yog Mauxes, tus thib ob yog Nehemis. Mauxes thaum nws coj nws yawm txiv cov yaj mus yug rau saum roob siab uas yog roob Xinais, ua rau nws pom tag nrho lub tiaj zeb suab puam ntawd rov qab mus rau lub teb chaws Iziv. Kuv ntse tias Mauxes lub kua muag yog poob, hais tias kuv haiv neeg 40 xyoo tag los mus nyob tom vaj loog, neeg niaj hnub xa xov los txog cov Iziv tsim txom caij tsuj, ua phem ua lim hiam rau nej. Kuv tuaj tau 40 lub xyoo no, nej no nyob li cas? Vajtswv mam li pom Mauxes txoj kev mob siab, txoj kev hlub Mauxes haiv tib neeg, Vajtswv thiaj los tshwm rau Mauxes pom thiab txib Mauxes ua tus mus coj nws haiv tib neeg tawm ntawm txoj kev ua toj ua phem. Cov phooj ywg xib hwb, cov txwj laug thiab peb cov tswv cuab uas tuaj rau lub rooj txhawb siab no, peb muaj dab tsi rau Vajtswv siv? Ib yam uas kuv xav tias peb sawv daws puav leej muaj huv tib si yog peb lub siab. Koj los ua Vajtswv hauj lwm, ua xib hwb, ua txwj laug, lossis koj yog ib tug tswv cuab xwb los xij, koj puas hlub txog koj haiv tib neeg? Koj puas mob siab lawv? Koj puas hlub koj tus Vajtswv, siv tag nrho koj lub neej yam koj muaj coj los mus pub rau koj tus Vajtswv ua lub neej kom raws li lub siab nyiam? Hnub no peb yuav los kawm txog ib tug qauv uas coj tau nws cov tib neeg mus txog lub hom phiaj uas peb suav tias loj hlob, ntawd yog Mauxes. Raws li ntu Vaj Lug Kub peb nyuam qhuav saib tag los no, yog li ntawd peb yuav los mus saib Vajtswv txoj lus, ces ua ntej no peb mus saib nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus uas tus nyuam qhuav nyeem no tso rau peb saib ua ke. Ces kuv tis kab no li uas puas tab twb hais lawm hais tias tus thawj coj uas coj tau pawg ntseeg loj hlob. Chúng ta sẽ cùng suy gẫm lời Chúa dựa theo phân đoạn Kinh Thánh Xuất Ê-díp-tô Ký chương 3 câu số 9 cho đến hết chương 4 câu số 1 với tựa đề Chuyên tâm lãnh đạo hội thánh phát triển. Chúng ta sẽ học qua tấm gương của một người được Chúa, đó là Môi-se. Tus thawj coj uas coj tau pawg ntseeg loj hlob, qhov ib yog nws paub nws tus kheej. Peb saib Vajtswv txoj lus ntawm no, mas Mauxes tau los mus hais rau Vajtswv thaum Vajtswv hais tias, kuv pom kuv haiv tib neeg raug tsim txom caij tsuj, quab yuam thiab ntau yam tshaj no, mas kuv yuav txib koj mus, koj yuav mus rho lawv dim thiab coj lawv los pe hawm kuv saum lub roob no. Thaum Mauxes hnov lo lus ntawd, peb puas nco Vaj Lug Kub hais li cas? Vaj Lug Kub, Mauxes teb Vajtswv li cas ntawm nqe 11 na? Peb leej twg coj Vaj Lug Kub tuaj nthuav seb. Nyob rau hauv peb phau Hmoob uas yog nyob rau phau Hmoob Thaib txhais mas lawv hais li no tias, tiam sis Mauxes hais rau Vajtswv tias, kuv yog leej twg es yuav mus cuag Falaus thiab coj cov Yixalayees tawm hauv Iziv lub teb chaws mus? Kuv yog leej twg? Mauxes paub Mauxes tus kheej hais tias, Vajtswv, koj hais yog kawg mas, tab sis kuv yog leej twg? Luag yog vaj ntxwv, luag yog nom yog tswv na. Kuv yog ib tug neeg yug yaj yug tshis li no xwb, kuv yuav cas mus ntsib tau Falaus, luag yog vaj ntxwv, luag yog nom tswv tseem ceeb, kuv yuav ua cas mus hais rau lawv na? Mauxes paub Mauxes tus kheej. Yog peb mus saib keeb kwm, Mauxes yug los lub sij hawm uas cov Iziv tsim txom cov Yixalayees. Mauxes raug mus nyob rau hauv lub vaj loog dhau los ntawm tus ntxhais vaj ntxwv tuaj khaws tau tom tus dej coj los tu, 40 xyoo kawm ntaub kawm ntawv kev ua nom ua tswv nyob rau hauv vaj loog. Muab saib los Mauxes yeej tsis yog neeg dog dig, tsis paub ntaub paub ntawv li peb ib txhia. Mauxes yeej tsis yog ib tug neeg uas tsis paub qab hau, nws yeej yog me nyuam vaj ntxwv. Nyob rau vaj loog, nws yeej kawm txog kev ua nom ua tswv ua vaj ntxwv ntau yam. Tab sis qab meej ntawm Vajtswv, Mauxes hais tias, kuv yog leej twg? Kuv yog leej twg? Cov phooj ywg, nej thiab kuv peb nyob rau tiam no, yuav ua li cas peb thiaj li yuav tu tau peb cov pawg ntseeg kom haum rau tiam tshiab no, coj kom pawg ntseeg loj hlob, nyob ze ntawm Vajtswv, nruab nrab uas lub ntiaj teb no tab tom muaj kev hloov pauv kev vam meej lub ntiaj teb no. Thawj thawj yam, ces peb xav li Mauxes xav thiab hais tias, kuv yog leej twg? Kuv mus qhia ntau tus, ntau lub rooj cob qhia, ntau phaum xib hwb, cov txwj laug, kuv hais rau lawv tias, nej yog cov uas sawv cev pawg ntseeg lawm. Hnub no cov tswv cuab cov ntseeg sawv daws xaiv tau nej los ua hauj lwm, nej yuav tsum tu nej tus kheej. Peb cov xib hwb hauv xeev no coob tug yeej raug cob qhia li ntawd lawm. Tab sis ib yam nyuaj tshaj plaws rau peb, mas peb twb nyuaj tu peb tus kheej yom. Txiav plaub hau kom yog li cov neeg tseem ceeb, peb twb yuav luag ua tsis tau. Hnav ris hnav tsho yuav tsum zawm duav. Lawv txhia tias xib hwb zawm duav pob tw loj loj txaj muag na. Peb ntau tus dhau los ua thawj coj pawg ntseeg, nyiam ua tus qhia lwm tus xwb, yus yeej tsis kam kawm li. Yus yeej tseem coj yus lub neej ub ub thaum ub. Peb yog leej twg? Kuv hais rau nej, peb tsis siv zog tiag peb yuav poob qab. Koj yog thawj coj koj tsis muaj zeem muag tsis pom qhov tshiab, koj yuav coj tsis tau pawg ntseeg kom haum rau tiam tshiab no. Peb txhia xib hwb twb tsis paub lub vim tev yog dab tsi. Xov tooj los peb tseem siv luaj npas fiv xwb. Yuav tias hnav tsoos hnav tsho thiab mas yuav tias hnav tsho hnav ris, hnav tsho kas las vav, tab sis tseem rau ntxiab puam oo thiab. Tej peb ua li no, peb yuav ua cas coj tau cov pawg ntseeg nyob rau tiam tshiab no na cov kwv tij, cov nkauj muam sawv daws? Hloov tiag tiag, tig rov qab los saib peb tus kheej peb yog leej twg. Tub txawg tub ntse tau qhia pub rau peb hais tias ua ntej Vajtswv yuav siv ib tug tib neeg coj ib haiv neeg ua ib yam, Vajtswv xaiv tib neeg, tus tib neeg ntawd. Hauv Vaj Lug Kub no yeej qhia peb txog qhov uas Mauxes, Vajtswv xaiv Mauxes. Es koj thiab kuv ne, hnub no tsis yog peb kawm tau los es peb mam li los xyuas seb pawg ntseeg puas siv peb os. Li kuv xwb tsav nyaj qhuab qha txug kev ua txij nkawm mas nws hais li no. Luag lwm haiv neeg ces luag yuav tus kws luag hlub, tab sis peb Hmoob ces peb hlub tus kws peb yuav. Yus twb yog thawj coj lawm, pawg ntseeg twb tsa tau yus lawm, tsam no yuav ua cas? Yuav tau hloov kom yus phim lub meej mom ntawd xwb las. Thay đổi kom phù hợp nyob rau tiam no, yog qhov kev đòi hỏi peb sawv daws txhua tus xwb, txhua tus thawj coj cov txwj laug. Yog tiam ntawm no, lwm zaug peb tuaj rooj txhawj siab muaj hauj lwm dab tsi, tu koj tus kheej kom luag paub tias peb yog Hmoob ib tug coj thiab yom. Nej xav tias kav liam, qhov uas peb mus ntsib kiag ib tug tib neeg, luag pom peb, luag ntaus nqi kiag rau koj yog tus neeg zoo li cas xwb ces yog dhau los ntawm qhov kev tu koj tus kheej xwb. Ntxiv ntawd, peb yuav tau siv zog fawv daus rau txoj kev lus Nyab Laj tias ham học hỏi. Kawm na cov phooj ywg, leej twg tsis paub viv tes rov qab mus ua no xwb los ua li, ua ntev mus ces xyaum ob txhais plaub txhais 10 tus ntiv tes ua. Xyaum hnav ris tsho ko nple ka la vas, xyaum hais lus Nyab Laj ntau li ntau kom npliag, xyaum ntau yam kom peb ua tau. Kuv pheej hais rau sawv daws, tsis yog dab thawj kawm txawj xwb yus yeej kawm tau kawg. Các bạn về, nhất là các thầy truyền đạo, mục sư, mục sư nhiệm chức và các quý vị, anh em là người lãnh đạo hội thánh, chúng ta phải biết các bạn là ai. Bạn là những vị đại diện cho hội thánh, là lãnh đạo hội thánh. Bạn cần phải biết bạn là ai. Chúng ta phải có cái thay đổi tích cực, ham học hỏi để thêm cái kiến thức. Chúng ta mới lãnh đạo được cái hội thánh, để hội thánh phát triển theo xu hướng của thời đại ngày nay. Peb yog ib co xwb, yog cov thawj coj. Niaj hnub nim no, ib yam ua rau peb qaug zog yog peb tsis kam hloov peb tus kheej. Muaj ntau tus xwb hais rau kuv tias xwb, yus nyob tiam laus ces tam no dab tsi tsis txawj ces zam kev rau cov hluas xwb. Muaj tej tug lawv hais tias xwb, txom txom nyem ces yus tsis muaj kev luag ces yus cia li tsis ua Vajtswv hauj lwm. Kom tab kuv hais nej, peb muaj ib co xwb cia li tsis tuaj rooj txhawb siab hnub no. Tej zaum muaj yếu tố lwm yam thiab, tab sis qhov tseem ceeb uas loj tshaj plaws, kuv xav kom peb tig rov qab los. Peb muaj ib qho teeb meem loj tshaj plaws uas peb tus kheej peb hloov tsis tau. Peb cia li nrog tib neeg ntiaj teb, nrog lwm tus xwb, nrog lwm tus txwj laug sib tw tsis tau rau txoj kev ua Vajtswv dej num, vim yus tsis kam hloov yus tus kheej. Xyuas saib hnub ntawd puas yog peb ib leeg. Kuv hais rau peb, thaum kuv mus cob qhia cov xib hwb txog kev qhuab qhia tu tus kheej, kuv tias peb Hmoob lub ris Hmoob yeej zoo thiab los. Kws xwb Ntsuab Txhaj lawv cov uas muaj zeem muag rau sab uas ua du lịch no lawv yeej khuyến khích kom peb hnav peb cov tsoos tsho Hmoob. Kuv tias zoo kawg, peb hnav pem zos, peb hnav kom luag paub peb haiv neeg li cov zoo na. Tab sis hnub twg yog hnub uas peb tawm caij tsheb mus tus rau tom kev lawm, tham gia giao thông lawm, hloov thiab. Ntau tus yuav hnav tsho paj ntaub, ris tsho paj ntaub puas tsav puas yam, zoo thiab. Tab sis thaum ntawd yog thaum peb nyob hauv zej hauv zos. Yog vim li cas kuv xav kom peb hloov? Peb tsis hloov ces qhov thib ib, twb tsis yog neeg xwb na, dev twb saib tsis taus na. Puas yog? Peb sim caij mus tus mus tom kev seb, luag cov uas hnav ris tsho Nyab Laj mas luag mus 10 tug 100 tug aub tsis tom li. Puas yog? Ib yawm txiv yawg Hmoob uas hnav lub ris uas cuag ntau vas, ntim tau 50 kis lus ntawd mas dhau kev xwb mas aub tom tag tug, cov aub hauv zos ntawd pes tsawg tug ces tawm tuaj tom yus huv si. Cov tub ceev xwm nyob tom kev, lawv yeej paub tias yawg thaub ntawd yog Hmoob ntag, ntes seb ntawd yog neeg tsis paub qab tau. Peb muaj tej yam li no ces peb cia li mus rau tej qhov uas tias luag cia li muab peb saib tsis tau ntev, mas kom peb hloov kom yog caij. Ntxiv ntawd, niaj hnub nim no koj thiab kuv peb yug tsis yog sij hawm. Kuv mus txog Meskas teb ces peb ib yawm txwj laug uas kws txwj laug Zam Ntab Thoj, nws hnub nyoog kuj muaj laus zog lawm. Nws hais rau kuv tias nws muab kuv zeem ua kwv thiab, me kwv, peb cov no mas yug los tsis yog sij hawm lawm. Kuv tias yog ua cas? Tuaj teb chaws Meskas no ces tuaj txug no ces yus twb laus laus twb tuag, yus yug lug tsis yog sij hawm. Cov hluas puab kawm taub kawm ntawv, cov hluas puab kawm tau dlej tau num zoo ua, peb cov laus no ces tuaj txug ces yug tsis yog sij hawm ces peb tab tau dab tsi. Peb zoo li kev txwj laug zam tag hais thiab yom, peb yug los tsis yog sij hawm lawm. Niaj hnub nim no peb ntau tus, peb kawm ntawv tsis tag, peb hais lus Nyab Laj tsis npliag. Nej txia hais rau kuv tias xib hwb, koj hais lus Nyab Laj, hais tag Nyab Laj tias không biết đâu, nói tiếng Việt đi. Yus twb hais lus Nyab Laj hais tag lawv tseem tias kom rov qab hais lus Nyab Laj thiab no yog cas no. Txawm li ntawd los txhob pub siab li, hais ua tiag xwb. Yuav tau hloov, yuav tau txhim kho yus tus kheej. Ntxiv ntawd, sab kev thần học. Mauxes tau hais tias yog cov Yixalayees nug kuv hais tias tus Vajtswv uas txib koj tuaj ntsib peb nws yog leej twg, kuv yuav teb lawv li cas? Qhov no đòi hỏi txog ib qho kev kawm paub Vajtswv ntawm Mauxes tus kheej hais tias yog mus pej xeem sawv daws nug no, kuv tus yuav zais theeb, yuav a thib npais lossis yuav qhia tib neeg sawv daws no, kuv yuav hais li cas? Yếu tố thứ hai mà các tôi tớ Chúa chúng ta phải nhận biết chúng ta là ai, đó là về thần học. Chúng ta cần phải nghiên cứu, cần phải học để chúng ta hiểu biết về thần học khi chúng ta truyền giảng, thuyết trình, giảng hay là huấn luyện cho hội thánh. Chúng ta phải đi đúng giáo lý và thần học. Koj thiab kuv peb yog leej twg? Peb yog ib tug neeg uas kawm paub Vajtswv, peb yuav mus qhia tib neeg txog kev ntseeg Vajtswv. Es yog peb tsis paub kev ntseeg zoo, peb tsis paub Vajluskub zoo, peb tsis paub koom haum txoj kev coj noj coj ua zoo, peb tsis paub hiến pháp pháp luật của nhà nước hiện hành, peb yuav ua cas qhia tau cov pej xeem sawv daws kom ua tau ib tug me nyuam ntseeg Vajtswv zoo, ua tau ib tug pej xeem rau lub teb lub chaw rau qhov zoo? Ob hnub dhau los no, peb mus tổ chức hội linh nyob rau sab Điện Biên, muaj sij hawm mus ntsib cov xib hwb cov txwj laug nyob rau nram, thiab peb ho ntsib nrog cov nom tswv sib tham. Ces lawv cov nom tswv lawv hais tias xib hwb, peb laij peb Điện Biên no mas peb txawv lwm lub xeev. Peb cov tswv cuab uas los ua pe hawm Vajtswv li nej cov tswv cuab no mas, lwm lub xeev mas yog leej twg thov ces muab xwb, tab sis peb lub xeev no mas peb hais tias txhua lub pawg ntseeg yuav tsum đăng ký. Peb thiaj nug tias yog vim li cas peb tseem tshuav 10 ntau lub pawg ntseeg nej ho tsis tau công nhận sinh hoạt tôn giáo tập trung peb. Lawv thiaj hais rau peb tias nej cov neeg twb tsis khov ne, hnub no hloov tus thawj coj no kaj ntug hloov lwm tus lawm. Hnub no nyob lub koom haum no kaj ntug twb ho mus lwm lub koom haum lawm ne, peb yuav ua cas ua pab tau mas? Ces koj saib, yog peb tsis muaj ib tug thawj coj khov, peb cov neeg yuav tsis khov. Thiab peb tsis muaj ib tug thawj coj khov los qhia kev ntseeg, yuav ua rau lub teb lub chaw tej nom tej tswv los yuav tsis tso siab tau rau peb. Ua Vajtswv tsaug, peb Hmoob Lais Tsaus, peb muaj cov thawj coj uas fij tus kheej tiv kev txom nyem, sawv nres nroos thaum sawv daws lawb dab los ntseeg Vajtswv, nrhiav kev kawm, nrhiav kev taug kev kom paub qhov tseeb, rov qab los ua thawj coj khov kho, txawm yuav raug cuab raug kaw, raug txim, ntau tug tseem mus nyob tsev loj cuj, rov qab los los tseem ua Vajtswv hauj lwm, ua rau peb lub xeev muaj ntau tug thawj coj zoo li ntawd nres pawg ntseeg, peb thiaj li muaj hnub no. Kuv yog thế hệ thawj coj thib ob, yus pom cov hlob lawv mob siab lawv kub siab ua tsis ntshai tuag li ntawd, yus hais tias kuv yuav xyaum lawv thiab ntag. Peb txia hauv no los li ntawd. Yog peb tsis fij tus kheej, tsis tiv kev txom nyem mus kawm tiag tiag, peb yuav ua li cas tau? Kuv hais rau peb, qee tus thawj coj uas tsis kam kawm, peb nyob rau tiam no peb yuav ua tsis tau li yav tag los, muab Vaj Lug Kub nthuav kiag nyeem rau ntawd tag nrho, yus xav hais dab tsi hais, peb ua tsis tau li ntawd. Kuv mus qhia txog neeg pob qhia ces lawv tias, thaum ntej mas peb hais txog neeg vwm cawv xwb xwb, tab sis nim no peb muaj ib co txwj laug xib hwb vwm Vaj Lug Kub thiab, yuav tias cas tau hais li ntawd. Muab Vaj Lug Kub nyeem tag pov saum rooj xwb ces nyiam mus cem leej twg ces cem xwb tiag. Es peb hu cov ntawd hu ua vwm Vaj Lug Kub no. Yog koj thiab kuv peb tsis siv zog kawm, tsis paub kev ntseeg, tsis paub tus lw txog kev qhuab qhia tias yuav npaj li cas, cov uas vwm Vaj Lug Kub ntawd tej zaum twb yog yus li no, twb yog yus thiab. Vaj Lug Kub ntawm no mas Mauxes thiaj li hais tias yog cov Yixalayees nug kuv txog koj no kuv yuav qhia li cas. Hnub no xav hais rau peb sawv daws, koom haum yeej khuyến khích yuav koom nyam peb ntau tus thawj coj saib xyuas pawg ntseeg kom peb los muaj lub chức danh đăng ký rau teb chaws, yooj yim rau peb kev ua Vajtswv dej num. Tab sis thaum peb yuav koom nyam ib tug neeg los ua rau hàng giáo phận, nws yuav tsum muaj ob qho. Ib, ua Vajtswv hauj lwm ntev los lawm, ua txwj laug rau pawg ntseeg los yog thawj coj rau pawg ntseeg yam tsawg yog 3 lub xyoos nce toj saum. Thiab qhov thib ob, nws kev kawm Vajtswv txoj lus yuav tsum mus txog rau qeb uas lus Nyab Laj hais tias tối thiểu là trung cấp, trung cấp thần học. Peb ua li ntawd yog hais tias peb muab lub meej mom rau koj, koj mus qhuab qhia, koj mus cob qhia, koj sawv cev koom haum ua txhua tes dej tes num, koj thiaj li yuav to taub Vaj Lug Kub yog thiab tsis hais lus yuam kev, qhuab qhia yuam kev. Twb yog vim li no, peb ntau tus thawj coj nyob rau hauv lub xeev Lais Tsaus no siv zog cob qhia thi i heev. Tom qab no muaj ntau tus mus kawm thi nej thiab lwm yam kev kawm. Peb xa peb cov tib neeg mus kawm rau tsev kawm Vaj Lug Kub thiab rov qab los ua dej ua num. Ua Vajtswv tsaug uas peb lub xeev yog ib lub xeev muaj cov hàng giáo phận coob dua lwm lub xeev. Peb tswv cuab yog coob thib ob puag qab Điện Biên, tab sis peb cov hàng giáo phận peb coob tshaj lwm lub xeev. Qhov uas tau li no yog peb sawv daws txoj kev kub siab, txoj kev mob siab rau kev kawm Vajtswv txoj lus. Tab sis kuv paub tias peb txhia nyob pawg ntseeg nim no tub nkeeg kawm thiab yuav xwb rau pawg ntseeg yus twb tau lub meej mom truyền đạo ces thoải mái rau qhov ntawd lawm. Nim no yuav kawm dab tsi mas yog cov txwj laug mus kawm lawm xwb thiab, kuv no mas yog thawj lawm no kuv tsis kawm lawm. Yog ntev mus koj tsis kawm ces koj yuav lam hauv. Tiam tshiab no cov ntseeg sawv daws yuav tsis xaiv koj los nyob lawm. Các thầy, anh em người Dao và một số nhóm sắc dân khác, chúng ta cần phải lưu ý về cái phần này. Mình là người đứng ra để giảng dạy hội thánh, chúng ta cần phải chuyên sâu vào lĩnh vực ham học hỏi về thần học, về cái chính sách pháp luật của nhà nước, để chúng ta căn cứ vào đó, chúng ta mới biết giáo dục hội thánh, tín đồ sống theo thánh ý của Chúa và trở thành làm một công dân tốt cho đất nước, cho địa bàn của chúng ta. Xaus qhov no, ho hais rau peb sawv daws cov xib hwb cov txwj laug, rov qab mus tsev, yam tus tsis paub kawm na. Yam tus tsis paub, nim no nej twb muaj xov tooj no yog, peb lub xov tooj no nkaus nkaus nrog peb li mas. Nej twb txawj mus nrhiav lwm yam saum no ne, cas tej yam kev paub peb ho tsis nrhiav. Niam xib hwb nrog kuv mus nyob nram nroog, xyoo no yog xyoo thib yim. Thaum nws mus nws tsis paub ib lo lus Nyab Laj ib lo dab tsi li, lam tau lam hais, hais tej yam lawv mob raug ntawm lawv muab los tej yam tsis yog no los mas rov qab hais tuag. Ces thaum nws tsis paub ces mus thos saib yog qhov no li cas xwb. Nws thaum pib ob lub xyoo ua ntej yeej nyuaj kawg li. Niam xib hwb yeej quaj ntau pluag, nej ntau tus hauv no ces yeej paub li ntawd. Yus mus hais lus Nyab Laj rau Nyab Laj tsis paub, tsis muaj ib tug Hmoob nyob qhov twg uas yuav nrog yus hais lus. Kuv los niaj hnub mus lawm tsis muaj sij hawm yuav los qhia nws li. Kuv hais rau nws tias kuv yuav wifi, yuav xov tooj rau koj xwb, siv zog xyaum siv zog kawm xwb na. Peb tau tug niaj hnub nim no, peb tsis pluag mus txog qeb uas tsis muaj xov tooj yom. Peb tsis pluag mus txog qeb uas peb yuav mus kawm tsis tau. Peb tau tus xib hwb txwj laug hauv no, peb daug tw rau peb txoj kev kawm ua Vajtswv hauj lwm ua thaum peb nyuam qhuav lawb tab kawm los txog hnub no peb tsis pluag. Siv zog ua tiag, txhawm tiag rau koj lub luag dej luag nyuj. Yog koj tsis kawm hnub no, tag kis koj yuav ua tsis tau tus dog. Xin nói với các thầy, nếu hôm nay chúng ta không học, thì ngày mai chúng ta sẽ không trở thành lãnh đạo của hội thánh được. Bởi vì hội thánh đang chạy theo cái xu hướng phát triển của đất nước, của xã hội. Mà nếu các thầy, các bạn mà không ham học hỏi, chúng ta sẽ tụt hậu, sẽ không lãnh đạo hội thánh khi hội thánh phát triển được. Cho nên tôi mời gọi các thầy, các truyền đạo, mục sư, mục sư nhiệm chức, chúng ta hãy cố gắng trong lĩnh vực học hỏi để thêm những kiến thức về thần học, về trình độ lãnh đạo hội thánh và một số lĩnh vực ngoại giao, đối ngoại khác nữa để chúng ta dẫn dắt được hội thánh phù hợp với thời đại mà chúng ta đang sống trong ngày hôm nay. Peb mus rau qhov ob hais tias yog peb yuav coj tau peb pawg ntseeg rau lub sij hawm uas muaj kev vam meej rau sab kev loj hlob, yog peb paub peb cov tib neeg. Ntawm tshooj 4 nqe 1 mas